Bonzour. Mo prezant momem, mo Dokter Mahaprakash Ramnaran, du Centre Médical du Docteur Deep Rambaran. Dan sa 11em video la, mo pou koz lor enn sel topik, setadir lor Reiki e lor rezilta bann resers ki mo'nn fer lor lenerzi Reiki e ki mo'nn apel New Era Reiki. Kom dabitid, mo pou fer tou zefor ki bizin pou ki zot konpran sa bann mesaz edikatif ki mo pou transmet zot azordi. Donk, mo inik topik zordi se lor Reiki e lor New Era Reiki. Dabor, kifer mo pe koz Reiki? Mo ti koz Reiki dan mo trwaziem video, dan mo 30em pwin de preskripsion pou ranforsi nou sistem iminiter pou konbat sa viris korona la. Me Reiki, li pa selman pou konbat viris korona, me pou boukou lezot bienfe ki mo pou dir zot zisteman zordi. Mo pou donn zot bann teknik tre sinp pou zot pratik le Reiki abitiel, me sirtou mo pou donn zot osi kelkezin bann nouvo teknik ki mo'nn devlope e ki 10 fwa pli rapid e donk 10 fwa pli efikas. Me pou dimoun ki napa kone ki li ete sa Reiki, les mo dabor explik zot ki li ete. Reiki, li tou sinpleman enn enerzi ki, an zapone, apel sa ki. An sinwa, apel sa chi. E an indien, apel sa prana. Sa trwa non la, li exakteman mem zafer. Sak pei apel li diferaman dan so langaz. Petet ena dimoun finn deza tann lemo sinwa chi, kot zot trouv sertin karateka itiliz sa lenerzi chi la pou fer zot adverser tonbe san mem tous li. Ou alor lapratik sinwaz de Qigong, kot ou trouv bann dimoun ki pe pratik sa, zot pe itiliz sa lenerzi chi la, tout an fezan bann mouvman lan, bann exersis respiratwar ek bann exersis de konsantrasion. Kote Indien, zot itiliz sa mem enerzi la, ki an Indien zot apel prana, dan enn pratik ki apel pranayam. Ankor enn fwa, se exakteman lamem soz ki itiliz dan tou sa bann pratik la, kelkeswa le pei. Me avan ki mo al pli lwin, les mo donn zot enn presizion tre inportan. Sa lenerzi ki, chi ou prana la, zot pena nanye pou fer avek lapratik de larelizion. E mem rien a fer avek lapratik spiritiel, mem si laplipar dimoun klasifie li dan seksion spiritiel. Mo profite pou donn zot ladiferans ki ena ant relizion e spiritialite. Ena dimoun krwar ki mem zafer sa. Me non, pa ditou. Ladiferans prinsipal, se ki relizion, se dimoun ki kree relizion. Tandi ki spiritialite, ki dimoun la relizie ou pa, ki dimoun la krwar dan Bondie ou pa, ki li oule ou pa, dan touleka, dimoun la spiritiel depi so nesans ziska so lamor. E odela. An gro, lom, se enn et spiritiel ki ou anvi ou pa. Nou konstitision mem ki koumsa. Se koumsi enn pie, ki pie la anvi ou pa, li bizin ena rasinn, e sa rasinn la, samem enn sours prinsipal so lenerzi. Selman enn dimoun so lekor mor ki nepli spiritiel. Mintnan nou revinn lor lenerzi Reiki. Premie kestion, kot ena sa lenerzi la? Kot gagn li? Bizin aste sa lenerzi la? Bizin pey kikenn pou ki li donn nou sa lenerzi la? Ebien non. Kom lanatir kontan donn nou tou gratwi e an abondans, la osi lanatir donn nou lenerzi Reiki gratwitman e an kantite ilimite. Anfet, plis ki loksizenn ki trouv selman dan enn kous otour later, sa lenerzi Reiki la, li trouv partou dan liniver, pena enn landrwa kot pena li. Mintnan, deziem kestion. ki li ete sa lenerzi la, setadir sa lenerzi Reiki la. Ena apel li ankor lenerzi kosmik, lenerzi vital, etsetera. Kouma nou apel li, li pa inportan. Seki inportan, se ki sa lenerzi la existe. Tou kom ler existe e nou servi sa ler la ziska nou lamor. Sa lenerzi Reiki la osi, nou servi li ziska nou lamor. E kom nou aprann respire dan yoga, nou osi bizin aprann servi sa lenerzi Reiki la. E sa lenerzi Reiki la, li existe pou tou dimoun parey. Tou kom ler ek soley existe pou tou dimoun parey. Sa lenerzi la, li pa sa lenerzi ki nou gagne kan nou manze la. Li enn lenerzi ki mintnan mezirab par bann laparey siantifik. Li enn lenerzi ki nou bizin an permanans dan nou lekor pou nou kapav viv. Nou nepli ena sa enerzi la dan nou lekor selman kan nou mor. Donk, nou lekor bizin de kalite lenerzi pou li viv. Premie lenerzi, se lenerzi ki nou gagne kan nou manze. Nou mezir li an kalori. Deziem lenerzi, se sa mem, sa lenerzi Reiki la. Sa lenerzi Reiki la, tou dimoun gagn li dan so lekor otomatikman kan li dormi. Donk, si enn dimoun pa dormi pandan kelke zour, li pou mor. Parski nepli pou ena sa lenerzi Reiki la dan li. Me zame ou'nn tande ki enn dimoun finn mor de mank de somey. Se tou sinpleman parski nou lekor obliz nou pou dormi kan sa lenerzi la pe rapros zero. Se leka mem si ou pe kondwir enn loto. Ou lekor pou obliz ou pou dormi, mem lor volan, mem si ou pou fer enn aksidan akoz sa. Sa lenerzi Reiki la, li kouma batri ou telefonn. Kan ou dormi aswar, lenerzi Reiki la vinn 2 a 5%, pa plis. Setadir kan ou leve lematin, li 2 a 5%. Me si ou fer bann pratik ki bizin, sa lenerzi la pou ogmante dan ou lekor. Bann met Reiki kapav ena ziska 50, 60% sa lenerzi la dan zot lekor. Mo konn enn sel dimoun, me kapav ena ankor lezot dimoun ki mo pa kone, ki ti ena sa lenerzi la a 100% dan so lekor, sete Zezi Kri. Trwaziem kestion, ki li servi sa lenerzi la dan nou lekor? Nou lekor li antoure ek danze. E de nos jours, an 2020, enn de pli gro danze ki ena, se bann toxinn an abondans otour de nou. Enn lot gro danze, se le stres san limit dan bann sosiete ki nou dir sipozeman modern. Ebien, koumsi lanatir ti kone ki nou pou ena problem de sante, li finn prevwar depi le tou debi bann solision pou sa bann problem de sante la. Enn de solision, se bann plant, kouma mo'nn explike prinsipalman dan mo trwaziem ek mo witiem video. Enn deziem solision, se zisteman sa lenerzi Reiki la. Sa lenerzi la, li ti touzour existe, me an 1922, se enn medsin zapone ki apel Dokter Mikao Usui ki finn rann li popiler dan lemond, parski Dokter Mikao Usui finn dekouver ki sa lenerzi la, li bien existe e li finn fer resers lor kouma kapav itiliz li pou swagn bann maladi. Donk, sa lenerzi la, li servi pou swagn tou bann maladi ki kapav existe. Mintnan, katriem kestion. Kouma sa lenerzi Reiki la, li travay dan nou lekor pou swagn bann maladi? Dabor, nou bizin kone ki dan nou lekor ena enn rezo de kanal enerzetik. Si nou koup enn kadav enn dimoun pou rod sa bann kanal enerzetik la, nou pa pou trouv zot, parski lenerzi, tou kom lenerzi soley, li pa enn zafer ki nou trouve avek nou lizie. Me sa bann kanal enerzetik la, li existe dan tou dimoun lor later, ki li abit an Amerik di Sid, an Afrik, an Erop, an Azi ou ayer. Mo pe dir sa parski ena dimoun ki krwar ki parski inn dekouver li dan Lazi, donk lezot dimoun dan lemond, zot konstitision pa adapte pou servi sa lenerzi Reiki la, Eben non. Tou dimoun dan lemond ena exakteman mem konstitision. Donk, tou dimoun dan lemond ena sa bann kanal enerzetik la. Mintnan, si sa bann kanal enerzetik la bouse, lenerzi pou aret sirkile dan sa bann kanal la, e dimoun la koumans gagn tou kalite maladi. Pou swagn sa bann maladi la, oubien pou anpes sa bann maladi la vini, bizin deblok sa bann kanal enerzetik ki finn bouse la. Sinkiem kestion, ki bann metod ki ena pou deblok sa bann kanal enerzetik la? Enn metod ki bann Sinwa servi pou deblok sa bann kanal enerzetik la, pou debous li, e ki ou kone deza, se lakouponktir, kot zot servi bann zegwi pou deblok bann kanal enerzetik ki bouse. Ena plizier lezot metod, pardon, ki parmi ena sa ki mo finn site avan, setadir le Qigong, ki bann Sinwa finn devlope, le Pranayam, pardon, ki bann Indien finn devlope, e le Reiki, ki devlope o Zapon an 1922. La, mo pou koz lametod Reiki abitiel dabor. E apre, mo pou koz plizier lot metod devlope par mwa mem pou servi sa lenerzi Reiki la pli intanseman. Donk, Reiki abitiel ena de nivo de pratik. Premie nivo la, li servi pou swagn oumem ou enn lot dimoun, avek inpozision ou de lame lor bann parti lekor. Deziem nivo la, li servi pou tret dimoun a distans, san servi ou lame. Donk, nou get dabor sa premie nivo de Reiki abitiel la. Dabor, avan ki enn dimoun koumans fer Reiki lor limem, li bizin dabor fer enn attunement nivo 1 par enn met Reiki, ki li, li ena nivo 3 de Reiki. Sa attunement la, li kouma enn reglaz ki fer ar ou, pou ou kapav kapte mie sa lenerzi Reiki la depi dan lespas. Enn fwa ou finn fini fer sa attunement la, ki dir normalman anviron 30 minit, ou kapav fer Reiki lor oumem par bann inpozision ou lame, ki ou poz lor anviron 25 diferan plas tre spesifik lor ou lekor, pandan anviron 3 minit pou sak plas. Pli ou pratik sa Reiki abitiel la toulezour, pli li pou bon, pli ou lasante pou bon, parski koumsa zame ou bann kanal enerzetik pou bouse ou bloke. Osi, kan ou fer sa pratik la, ou bizin met enn lintansion avan ou koumanse. Setadir, ou dir oumem dan ou latet ki ou le ki ameliore dan ou lasante. Ki ou le ki ameliore dan ou lasante. Mo bizin presize isi ki lenerzi Reiki ki ou servi, se pa ou prop lenerzi Reiki ki ena dan ou lekor, sinon ou batri pou fini feb. Anfet, lenerzi la, depi dan lespas, li travers dan ou lekor ziska dan ou de lame. E la, depi ou lame, li rant dan parti lekor kot ou poz ou lame, swa lor oumem, ouswa lor dimoun ki ou pe swagne. Koumsa, ou prop batri pa pou afebli. Mintnan, deziem nivo de Reiki abitiel. Isi osi, ou bizin fer enn attunement nivo 2 par enn met Reiki. Answit, ou kapav, me set fwa si, pa par ou lame, me par vizializasion, imazine ki lenerzi Reiki pe pas par ou lekor e pe al dan dimoun ki ou pe swagne a distans la. Dan nivo 2, ou kapav imazine osi bann diferan sinbol spesifik ki pou ranforsi sa lenerzi la so lefe. Mo pa pou donn detay plis lor sa bann sinbol la mintnan, li pou tro long pou explike. Me ou pou gagn tou detay lor sit livelekol.com ki zis la deryer mwa lor sa tablo la. Mintnan ki ou finn kone kouma Reiki abitiel ete, mo pou koz aster la lor New Era Reiki, ki momem mo'nn fer resers e mo'nn devlope. E zot 10 fwa pli rapid e donk 10 fwa pli efikas ki Reiki abitiel. Ena plizier teknik ki mo'nn devlope e ena ki mo pe ankor devlope aktielman, e tou sa bann teknik la, mo pou met zot dan sit livlekol.com. Azordi, mo pou donn zot de nouvo teknik selman de sa New Era Reiki la. Premie teknik, ekout bien. Dabor, ou bizin kone ki sa lenerzi Reiki la, li kouma enn zouti. E ou kapav trouve kouma ou kapav itiliz li pou le mie. Se sa ki mo'nn fer. Ou bizin kone osi ki, par exanp, si enn dimoun pa'nn itiliz Reiki depi so nesans e li deza ena 40 an aster la, tou so bann sistem de kanal enerzetik finn fini rouye. Donk, bouse ek bloke. Li kouma enn larivier kot tou dilo finn fini stagne, e sa pe fer gomon, e salte pe akimile. Mintnan, dan sak dimoun so lekor ena, koumadir, set prinsipal larivier, e toule set al zet dan enn sel lamer. Me kan enn parti ou mem tou sa bann larivier la finn bloke ou obstrie, dilo pa pe al zet dan lamer. E tou salte pe akimile dan larivier la. Sa bann set larivier la, li reprezant set sant enerzetik ki tou dimoun ena dan zot lekor e ki apel le set chakra. Donk, kan sa bann chakra la bloke, salte ramase e sa donn nou tou kalite maladi. Donk, bizin deblok sa set larivier la, e pou sa nou servi lenerzi Reiki, ki ena an abondans, kouma ena dilo an abondans dan lamer. E sa ki mo'nn trouve, se ki pa neseser atann lapli tonbe pou ki bann larivier la debloke. Sa lapli la, samem Reiki abitiel la sa. Me nou kapav servi dilo sou presion pou deblok bann larivier la. Dilo sou presion, se koumsi ou pe servi enn Karcher. Donk, premie teknik ki mo'nn devlope, se kot nou servi sa lenerzi Reiki la kom enn Karcher denerzi. Se pou sa ki mo'nn apel sa teknik la Reiki Karcher Technique. Donk, dan sa teknik la, ena plizier eleman. Premie eleman, ou bizin devlop ou talan de vizializasion. Pli ou vizializasion for, pli sa teknik la so pwisans pou ogmante. Deziem eleman, sak fwa ki ou inspire, ou vizializ lamem soz. Mo pou dir ou dan enn ti moma ki pou bizin vizialize. Trwaziem eleman, a sak fwa ki ou expire, ou bizin repet dan ou latet enn mem intansion. Li diferan de Reiki abitiel, kot mo ti dir ou ki ou bizin met enn intansion enn sel fwa selman o debi de sak seans de Reiki abitiel. Me la, a sak expirasion, ou bizin repet dan ou latet enn mem intansion. Mintnan, vwala kouma servi sa trwa eleman la dan enn seans de Reiki Karcher. Ekout bien. Li pa difisil. Etap 1. Ou alonze, ou alonz ou, pardon, lor ou ledo dan enn landrwa konfortab. Ou lizie kapav ouver ou ferme, li pa inportan pou sa teknik la. Deziem etap, ou pran enn inspirasion profond e lant. E pandan sa inspirasion profond e lant ki ou pe pran la, anmemtan ou vizializ enn lalimier blan ou viole tre intans e abondant, kouma enn kaskad de limier intans ki pe rant dan ou lekor par ou latet. E pandan letan sa inspirasion la, ou gard sa lenerzi la dan ou latet mem. Trwaziem etap, mintnan inn ariv ler pou expire. Sa expirasion la, li bizin rapid e briyant. E anmemtan ki ou pe expire, ou bizin pous sa lenerzi ki ou ti akimile dan ou latet pandan ki ou ti inspire la. Donk, ou bizin, avek enn pli gran presion ki ou kapav, pous sa lenerzi la dan tou lekor, sirtou tou lelon de ou kolonn vertebral. Gete. E anmemtan ki ou pe pous sa lenerzi la, ou bizin repet dan ou latet ou lintansion. Par exanp, si ou lintansion li pou perdi pwa oubien pou dezintoksik ou lekor, ou bizin dir dan ou latet a sak fwa ki ou pe expire bann mo swivan, par exanp, diminie mo pwa oubien dezintoksik mo lekor. Lerla ou rekomanse parey, setadir inspirasion, expirasion, inspirasion, expirasion, etsetera. Ou kapav fer komie letan ki ou anvi, me pli ou fer li, li bon. Ou pou etone par lefe benefik rapid ki sa pou ena lor ou. Mintnan, kelke informasion siplemanter lor sa teknik Reiki Kasha la. Premierman, si ou pratik li, pli ou pratik li, pardon, pli ou pou santi sa lenerzi Reiki la pe bouze dan ou lekor. Dezieman, pli ou pratik li, pli ou bann kanal enerzetik pou debouse, pou debloke, e pli ou lasante pou ameliore. Trwazieman, ou kapav koumans sa teknik Reiki Kasha la san mem fer enn attunement avan, an fezan zis sa ki mo'nn fek dir. Me ou bizin persevere. Katrieman, avek sa teknik Reiki Kasha la, li pa neseser ki ou servi ou lame. Sinkieman, sa mem teknik Reiki Kasha la, ou kapav servi li pou swagn dimoun a distans. Lasel diferans, se kan ou expire, olie ou pous lenerzi Reiki la dan ou lekor, ou vizialize ki ou pe pous sa lenerzi Reiki la dan lekor sa dimoun ki ou pe swagne a distans la. Sizieman, sa teknik Reiki Kasha la, kan ou abitie ar li, ou kapav pratik li pandan tou letan ki ou pa pe dormi. Par exanp, ou kapav pe get enn fim e anmemtan ou pe pratik sa teknik Reiki Kasha la. Mintnan, mo donn zot enn deziem teknik ki mo devlope. Mo apel li teknik Reiki de fixation. Sa teknik la, li parey kouma teknik Reiki Kasha la, me avek ladiferans ki kan ou expire, ou diriz lenerzi Reiki la lor enn pwin fix dan ou lekor. Normalman, ou diriz li lor enn sa bann set larivier ki bloke la, setadir lor enn sa bann set prinsipal sant enerzetik ki tou dimoun ena dan so lekor. An dot mo, lor enn sa bann set chakra ki existe dan lekor tou dimoun. Si ou pratik sa teknik Reiki la, Reiki de fixation la, sifizaman lor ou siziem chakra, ki trouv lor ou fron, zis ant ou de lizie, sa pou revey ou trwaziem ey peti a peti. Mo pou koz revey trwaziem ey dan enn prosenn video. E mo pou met li dan sa sit livlekol.com la, ki zis la deryer mwa, pou ki ou kapav gagn akse ar li gratwitman. Osi, tre biento, mo pou organiz bann sesion de 2 zour o Sant Medikal di Dokter Deep Ramborum pou revey trwaziem ey kot zanfan de 6 a 15 an. Li pou konpletman gratwi e admision pou ouver pou bann zanfan de ninport ki orizinn e de ninport ki kominote. Remarke ki kot zanfan, revey trwaziem ey boukou pli fasil ek rapid ki kot bann adilt. Mem dan enn sesion de 2 zour, kapav fini ouver zot trwaziem ey, mem dan enn wikenn. Li boukou pli fasil kot zanfan parski zot sistem de kanal enerzetik pa ankor rouye kouma kot bann adilt. Antretan, si ou anvi gagn plis informasion lor Revey Trwaziem Ey, vizit sa sit ki zis la deryer mwa, thirdeyeawakening.com. Osi, dan enn mo bann video fitir, mo pou koz osi lor le pouvoir de la visualisation. Li tre inportan sa. Setadir kouma lantrennman de la visualisation kapav fer ou gagn tou sa ki ou anvi dan lavi. E sa video la osi, mo pou met li lor sa sit livlekol.com la. Lor la, mersi pou zot atansion. A la prosenn video. Ciao.